et dérobé. S'il existe bien un lien entre le vêtement porté par les femmes et le geste du voleur, il faut remonter jusqu'à l'Antiquité pour en retrouver la trace, à l'époque où le mot robe avait un sens tout à fait différent d'aujourd'hui, quand, descendant en ligne droite du mot germanique roba, il voulait dire le butin, la dépouille de guerre, ce qui a été pris à l'ennemi. Or, à part ses armes, que pouvait-on prendre à un soldat fait prisonnier, sinon ses vêtements, prise qui faisait partie du butin. Puis, à partir du XIIe siècle, nous dit Gaëtan Saint-Pierre, par glissement de sens successifs, la robe devient d'abord le vêtement butin dont on dépouille l'ennemi, avant de finalement devenir le vêtement lui-même, le butin s'étant égaré en chemin. Si cette belle étymologie de la robe s'est ensuite perdue dans les méandres de l'histoire, il nous en reste quand même le mot dérober du verbe rober, qui voulait donc dire piller, dépouiller. Dans l'un de ses sens courants, il continue d'ailleurs aujourd'hui d'évoquer le vol, mais s'il est aussi, depuis le XVIe siècle, enrichi d'une idée de secret ou de cachette, de soustraire ou de masquer à la vue, comme dans la belle expression de porte dérobée. De la même origine, on trouve aussi le mot enrobé, souvent utilisé en pâtisserie pour parler de la couche de sucre ou de liqueur dont est recouvert un bonbon. Du vêtement porté par les dames à la petite porte qui permet de disparaître ou à la douceur plongée dans un bain de chocolat, la robe est l'un de ces mots français qui cache particulièrement bien son jeu.